Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Плита ҫинчи ҫатмара ҫӑмарта шатӑртатать, ҫуртра кофе шӑрши сарӑлать. Чӑваш Ен наци телевиденийӗнче вара ир пулсан кӑларӑм хӑйӗн сехетне уҫать. Ал аянчи пультсене айккинерех илсе хурӑр та ҫитес тепӗр сехете пирӗнпе пӗрле ирттерӗр. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ Ксения Алексина. Пурне те савӑк та кӑмӑллӑ кун сунатпӑр. Илемлӗ юрӑ сирӗншӗн чун уҫҫи пулса тӑрасса шансах тӑратпӑр. Ырӑ кун тӑван сана, мӗнле пурӑнан? Эпӗ чӗнсен хӑнана темшӗн эс пыман. Ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле, пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире тахҫанах курман. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Кӳрентернӗ те пӗлтен хӑш чухне сана, эпир тухнӑ пӗр килтен каҫарсам мана. Атте-анне пехилне манар мар нихҫан, ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑт ҫулне пӳлме ҫук, вӑл пӗрмай шӑвать. Тур мӗн ҫырнӑ пӗлме ҫук, пурӑнас пулать. Ҫуралатпӑр ҫӗр ҫинче хӑнана кӑна, анчах темшӗн хӑш чухне манатпӑр ҫавна. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван, пурӑнма аван. Хусканупа илемлӗ юрӑ тата та, паллах, ӑшӑ кулӑ вӑл пурнӑҫа тӑсни ҫинчен палӑртаҫҫӗ. Уйрӑмах шывра ишни лайӑххине палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Вӑл ӳпкешӗн, чӗрешӗн усӑллӑ иккен. Ну, календарь ҫинче вара паян ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗ ытлари кун. Паян эпир сирӗнпе пионери кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавна май пионер организацийӗпе унӑн историне пӑхса тухар-ха. Акӑ Совет Союзӗнче. Ленин ячӗллӗ пӗтӗм союзсен пионер организацине е тепӗр майлӑ каласан пионер кунне официаллӑ майпа ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче паллӑ тунӑ. Шӑпах ҫак кун 1922 ҫулта иккӗмӗш пӗтӗм Раҫҫейри комсомол конференцийӗ пионер отрячӗсене йӗркелесе ярасси пирки йышӑннӑ. Паянхи кӑларӑмра ҫак уявпа пионер организацийӗ пирки кӑсӑк хыпарсем пӗлӗпӗр. Пионер кунӗ ачасемшӗн яланах пысӑк уяв шутланнӑ. Ҫак кун пионер парачӗсем, линейкӑсем иртнӗ, шӑпӑрлансене пионерсен ретне илнӗ. Йышӑннӑ йӑла тӑрӑх ҫак кун Ленин урокӗсем ирттернӗ. Звеносемпе отрядсем, дружинӑсем хушшинче тимӗрпе хут пуҫтарас енпе ӑмӑртусем йӗркеленӗ. Совет влаҫӗн шкул ачисем октябренок, пионер, комсомолец ҫулне тухнӑ. Пионера малтанах чи лайӑх октябреноксене, ун хыҫҫӑнах вӑтам вӗренекенсене, каярахпа ыттисене илнӗ. Пионер организацине кӗриччен торжествӑлла тупа тунӑ. Значока ҫаклатса галстук ҫыхнӑ. Кунта пулса курнисем галстук ҫыхса Хӗрлӗ Ҫӗнтерӳ ялавӗн пайне йӑтса ҫӳренӗ. Унӑн виҫӗ енӗ партипе комсомол пионер пӗрлӗхне палӑртнӑ. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче пионер пулмалла пулнӑ. Паян ку организаци ҫук пулин те чылайӑшӗшӗн вӑл асра. Кулленхи пионерсен девизӗ Тӑван ҫӗршывшӑн ырӑ ӗҫпе тӗрӗслӗх тесе палӑртнӑ. Ну, ман шутпа, пионер пирӗн радио итлекенсем, тӗрӗсрех каласан, пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче пионер пулнисем чылай пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та сире ҫакӑн пек уявпа, пионер, пионери кунӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Сӑмах май каласан, ҫак пионер вӑхӑтӗнче, совет вӑхӑтӗнче тимуровец тени анлӑ сарӑлнӑ. Акӑ вӑл пионер тата обществӑна ырӑ ӗҫсем кӳрекен тенине пӗлтерет. Ку вӑл ача-пӑча ҫыравҫи Аркадий Гайдар Тимур тата унӑн команди кӗнекерен пуҫланнӑ. Кунти герой фронтовиксен ҫемйисене, ватӑпа чирлӗ ҫынсене вӑрттӑн пулӑшнӑ. Тимур командисемпе отрячӗсем шкулсенче, ача-пӑча, пионер ҫурчӗсенче ӗҫленӗ. Вӗсем госпитальсене, совет ҫарӗн салтакӗсемпе офицерсен ҫемйисене, ача-пӑча ҫурчӗсемпе садиксене пӑхса тӑнӑ, пахча-ҫимӗҫ пухса кӗртме пулӑшнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн инвалидсене, вӑрҫӑпа тыл ветеранӗсене пӑхса тӑнӑ, пионерсен тӗп ӗҫӗ лайӑх пӗлӳ илесси шутланнӑ. Вӑт ҫапларах. Паллах, паянхи кун пионер организацийӗсем ҫук пулсан та, анчах та пурпӗрех пирӗн ҫамрӑк ӑрӑва аталантаракан хӑйне евӗрлӗ организацисем пур. Вӗсем халӗ акӑ эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре пирӗн Яковлев хунавӗсем организаци ӗҫлет. Унсӑр пуҫне ҫавӑн пекех ҫамрӑк пулас ӑрӑва тӗрӗс-тӗкел ертсе пыракан вӑл тепӗр Эткер организаци пирки те палӑртса хӑвармалла. Вӗсем нумай пысӑк ӗҫ туса ирттереҫҫӗ, ачасене ырӑ ӗҫе явӑҫтараҫҫӗ, ыррине вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм пионерсене паянхи уявпа тепӗр хутчен саламлатӑп. Сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Ҫарран ҫатӑлтатса чупатчӗ ачалӑх такӑр сукмакпа. Анне сасси вӑй-хал паратчӗ, ӳсетчӗ те тем вӑхӑтпа. Халь шухӑша кайса пӑхатӑп, куллен-куллен ачалӑхран таратӑп. Ҫурран чупса ҫитес-ши е машинпа вӗҫес? Ӑҫта эс ман ачалӑх, ӑҫта тӑван кӗтес? Кӗтӳҫ хушши сасси пек сунӑ сӗт шӑрши. Анне ҫепӗҫ кулли те ӑҫта ҫухалтӑр-ши? Пин кӗмӗлӗм пулсан та сана туянас ҫук. Пин ылтӑнӑм пулсан та унта таврӑнас ҫук. Урам ҫӗрлечченех янратчӗ туссен сассипеле тулса. Ачалӑхра ӑрша вылятчӗ, тулли сикетчӗ хум сарса. Хам ӳснӗ урампа утатӑп, ачалӑхӑм сана чунтан шыратӑп. Ҫурран чупса ҫитес-ши е машинпа вӗҫес? Ҫутӑ та телейлӗ ачалӑх кунӗсем вӗсем нихӑҫан та асран каймӗҫ. Вӗсем яланах пирӗн чунра упранӗҫ. Но сӑмах май каласан, ачалӑх пирки калаҫнӑ май ахальтен мар, мӗншӗн тесен паян пионери кунӗ. Чылайӑшӗ пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче пурах пуль тесе шутлатӑп. Пионерсем пулса курнисем, хӗрлӗ галстукпа ҫакӑнта значок йӑтса ҫӳрекенсем. Но тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ халь кӑҫалхи лару-тӑру пирки те аса илер. Кӑҫал шкул ачисен ҫуллахи каникул маларах пуҫланчӗ. Пӗрлехи патшалӑх экзаменне вара памасан та юрать. Канупа сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсем хӑҫан ӗҫлеме пуҫлӗҫ тата миҫе куна тӑсӑлни пирки эпир сире тепӗр сюжетра каласа парӑпӑр. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха пӑхса илер-ха. Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа вӗсен каникул пуҫланать. Ҫакӑ пӗтӗмпех ҫӗршывӗпе сарӑлнӑ коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ. Аслӑ класра вӗренекенсем 9-мӗш, 10-мӗш, 11-мӗш классем кашни шкулти календарный график тӑрӑх вӗсем 25-мӗш майран пуҫласа 30-мӗш майччен хӑйсен графикӗ тӑрӑх каникула каяҫҫӗ. Ачасем каникула кайни килте алӑ усса лармалла тенине пӗлтермест. Вӑхӑта усӑллӑ ирттерччӗр тесе шкулсемпе хушма вӗрентӳ учрежденийӗсем онлайн мелпе семинарсемпе конкурссем, акцисемпе хушма вӗрентӳ урокӗсем ирттерӗҫ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗн пӑшӑрханмалла мар, ачисем килте ним усӑсӑр лараҫҫӗ тесе. Чӑнах та ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗсене шкулсем графиксемпе паллаштарӗҫ, кашни шкул мӗнле ӗҫлесси пирки. Ачасене те, вӗсен ашшӗ-амӑшне те экзаменсем мӗнле иртесси шухӑшлаттарать. Улшӑнусемсӗр кунта та май килмӗ. Ытти чухнехи пек 9-мӗш классен пӗрлехи аттестаци витӗр тухмалла пулмӗ. Вӗренсе пынӑ чух лартнӑ паллӑсем мӗнлине кура аттестат илӗҫ вӗсем. Халиччен 11-мӗш классемшӗн пӗрлехи патшалӑх экзаменӗ пуриншӗн те пулнӑ пулсан, кӑҫал шкул пӗтерекенсенчен хӑшӗ-пӗри экзамен тӗрӗслевӗ витӗр тухмасан та пултарать. 11-мӗш класс вӗренсе пӗтерекен ачасем кӑҫал экзамен параҫҫӗ, ЕГЭне никам та пулмасть тесе каламасть. Маларах 8-мӗш июньте пуҫланать тесе каласа хӑварнӑ пулсан, паянхи кун ҫак сроксем вӗсем урӑхларах пулаҫҫӗ. Тепӗр эрнере Мускавра пӑхса тухса миҫемӗш числора экзаменсем пулассине калаҫҫӗ. Пӗрремӗш июньтен, тен, июльтен, тен, каярах пуҫланаҫҫӗ вӗсем. 11-мӗш класс вӗренсе тухакансем малашне аслӑ пӗлӳ илес темеҫҫӗ пулсан, вӗсем ЕГЭ сдавать тумасса пултараҫҫӗ. Вӗсем аттестата вӗренсе пынӑ отметкӑсем тӑрӑх илеҫҫӗ. Хӗвеллӗ те ӑшӑ ҫу кунӗсем ҫитсенех ачасен пысӑк пайӗ сывлӑхпа кану лагерӗсене ҫул тытатчӗ. Кӑҫал та ытти ҫулсенчи пекех тӗрлӗ мероприятисемпе пуян пулӗҫ сменӑсем. Анчах та вӗсем хӑҫан ӗҫлеме тытӑнасси санитарипе эпидемиологи лару-тӑрӑвӗнчен килет. Лагерьсем мӗнле ӗҫлесси пирки паянхи кун эпир тӗплӗнех калама пултараймастпӑр. Ӗнер министр ҫумӗ пире каласа хӑварчӗ, паянхи кун 1-мӗш июльтен пуҫланать тесе. Лагерь сменисем 14 кун пуласси пирки калаҫрӗ. Эпир ӗнтӗ паянхи кун Мускавран мӗнле хыпар килессе кӗтетпӗр. Ҫапла, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпӗ вара шансах тӑратӑп, ҫакӑ хӑвӑрт пуҫланнӑ каникулсене ачасем усӑллӑ ирттерессе тата, паллах, кам пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменне тытас тет, вӗсене, паллах, ӑнӑҫу сунатӑп. Тепӗр хутчен аса илтерем, паян вара ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗ, ытлари кун. Кашни кунах вӑл хӑйне евӗрлӗ, хӑйне евӗрлӗ пулӑмсемпе палӑрса тӑрать. Паянхи кун мӗнпе палӑрса тӑрать-ши тата вӑл ытти ҫулсенче мӗнпе палӑрнине халех каласа кӑтартам. Акӑ, тӗслӗхрен, паян пирӗн ҫӗршывра пионер организацийӗн ҫуралнӑ кунӗ. Кун пирки эпӗ кӑларӑм пуҫламӑшӗнчех палӑртрӑмӑр ӗнтӗ. Чӑнах та, ҫак кун вӑл питӗ пысӑк уяв шутланӑ. Кашни шкултах ҫак пионер организацийӗн ҫуралнӑ кунне халалласа пысӑк уявсем йӗркеленӗ, ӑмӑртусем, спорт ӑмӑртӑвӗсем те, унччен каласа хӑвартӑм, хут тата тимӗр пуҫтарассипе те ӑмӑртусем йӗркелени ҫинчен. Ҫавӑн пекех 1469-мӗш ҫулта республика тӗп хулине Шупашкара вырӑс летописӗнче пӗрремӗш хут асӑннӑ. Иван Дмитриевич Рум ертсе пынӑ ҫар Хусана парӑнтарма тухнӑ похода ҫырса кӑтартнинче чул хуларан пуҫланнӑ ҫул Шупашкар хули урлӑ выртнине палӑртнӑ. 1922 ҫулта Канаш станцинче чиркӳ пурлӑхне сутса тунӑ укҫапа туяннӑ 14 вагон тырӑ килсе ҫитнӗ. Ун чухне Атӑлҫи тӑрӑхӗнче хӑрушӑ выҫлӑх тӑнӑ. 1935 ҫулта Кӗҫӗн Елчӗк районӗн центрне Елчӗк ят панӑ. Районта Елчӗк районӗ пулса тӑнӑ. Аслӑ Патӑрьел ячӗ те улшӑннӑ. Ҫак кунтан пуҫласа вӑл Патӑрьел районта Патӑрьел районӗ ят илнӗ. Ҫавӑн пекех 1948 ҫулта Ҫӗрпӳре культурӑпа ҫут ӗҫ училищине уҫма йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех шӑп та шай паянхи кун 1950 ҫулта Шупашкарта 9-мӗш номерлӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул уҫӑлнӑ. 1955 ҫулта Шупашкарта ЧАССР тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Петр Ермолаевич Ермолаев хирург пӗрремӗш хут чӗрене операци тунӑ. 1967 ҫулта Чӑвашри музыкӑпа драма театрӗ пӗрремӗш балет спектакльне «Жизель» кӑтартнӑ. Унта Ленинградри хореографи училищинчен республика ятарласа вӗрентсе кӑларнӑ 12 артист хутшӑннӑ. 1987 ҫулта Чӑваш АССР музыка обществи йӗркеленнӗ. Правлени председательне СССР преми лауреатне Раҫҫей халӑх артистне Филипп Лукина композитора суйланӑ. 1988 ҫулта Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Пантьӑкра Илья Николаевич Ульянов музейне уҫнӑ. Кунта вӑл 1870 ҫулта Ленин ашшӗ шкул уҫнӑ. Паян вара Илларион, Иван, Денис, Василий ятлисем хӑйсен именникӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче хӑй паянхи кун хӑйсен ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвакансем те пурах пуль. Ҫавӑнпа та эпӗ сире ҫуралнӑ кун ячӗпеле саламлатӑп. Сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, ҫӑлкуҫ таппи пек вӑй-хӑват пултӑр тата, паллах, сирӗн телей курки яланах тӑкӑнса тӑтӑр. Сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Юратусӑр пурӑнаймастӑн ҫакӑ тӗнчере. Юратусӑр чунра пушӑ тунсӑх чӗрере. Юрату вӑл, юрату вӑл, пуринче хакли. Юратсан мана савниҫӗм, юратсан савни. Чун савниҫӗм, ӑшшӑн-ӑшшӑн эс пӑхатӑн ман ҫине. Чун савниҫӗм, эс туятӑн эп сана юратнине. Чун савниҫӗм, ӑшшӑн-ӑшшӑн эс пӑхатӑн ман ҫине. Чун савниҫӗм, эс туятӑн эп сана юратнине. Санпала тӗл пулнӑ вырӑн асӑмра ялан. Куҫ умне тухать шур вырӑн ҫеҫкере палан. Ӗмӗтсем вӗҫеҫҫӗ ҫуҫҫӑн пӗр ҫулпа утма. Шӑпчӑксем телей сунатчӗҫ ӗмӗр юратма. Чун савниҫӗм ӑшшӑн-ӑшшӑн эс пӑхатӑн ман ҫине. Чун савниҫӗм эс туятӑн эп сана юратнине. Чун савниҫӗм ӑшшӑн-ӑшшӑн эс пӑхатӑн ман ҫине. Чун савниҫӗм эс туятӑн эп сана юратнине. Пӗр-пӗрне чунтан саватпӑр чӑн юратупа. Юнашар паян утатпӑр чун савни санпа. Телее упрасчӗ тусӑм ӗмӗр-ӗмӗре. Юрату нихҫан ан сӳнтӗр пирӗн чӗрере. Чун савниҫӗм Ӑшшӑн-ӑшшӑн эс пӑхатӑн ман ҫине. Чун савниҫӗм эс туятӑн Эп сана юратнине. Чун савниҫӗм ӑшшӑн-ӑшшӑн эс пӑхатӑн ман ҫине. Чун савниҫӗм. Савнӑҫӑм, эс туятӑн, эп сана юратнине. Юратусӑр пурӑнаймастӑн ҫакӑ тӗнчере. Юратусӑр чунра пушӑ, тунсӑх чӗрере. Юрату вӑл, юрату вӑл, пуринчен хакли. Юратсан мана савниҫӗм, юратсан савни. Чун савниҫӗм, ӑшшӑн-ӑшшӑн, эс пӑхатӑн ман ҫине. Чун савниҫӗм, эс туятӑн, эп сана юратнине. Чун савниҫӗм, ӑшшӑн-ӑшшӑн, эс пӑхатӑн ман ҫине. Чун савниҫӗм, эс туятӑн, эп сана юратнине. Эп сана юратнине. Чун савниҫӗм, ӑшшӑн-ӑшшӑн, эс пӑхатӑн ман ҫине. Чун савниҫӗм, эс туятӑн, эп сана юратнине. Чун савниҫӗм, ӑшшӑн-ӑшшӑн, эс пӑхатӑн ман ҫине. Чун савниҫӗм, эс туятӑн, эп сана юратнине. Эп сана юратнине. Сурӑхсен паян ҫывӑх ҫынсене ытлашши шанмалла мар. Вӗсенчен паян пулӑшу ыйтма кирлӗ мар. Паянхи куна тӗплӗн шутласа ирттерсен сире ӑнӑҫу кӗтет. Кирлӗ мар калаҫусем ҫине вӑхӑта та пустуй сая ан ярӑр. Вӑкӑрсем паян нумай вӑрттӑнлӑх пӗлеҫҫӗ. Анчах та алла ҫакӑн евӗр пӗлӳ илсен унпа ним тума та ан васкӑр. Хӑвӑртан кӗҫӗнрех тата аслӑрах килте йышсене ытларах вӑхӑт уйӑрма сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Хӗр вӑкӑрсен вара мода тӗлӗшӗпе кӑсӑкланма пуҫлама ӑнӑҫлӑ кун пулать паян. Йӗкӗрешсене ҫӑлтӑрсем паян хӑйсене алӑра тытма хушаҫҫӗ. Кӑмӑл час-часах улшӑнса тӑрӗ. Унсӑр пуҫне ҫӑлтӑрсем сире паян инҫе ҫулсене тухма тата апат йӗркине улӑштарма сӗнмеҫҫӗ. Раксене паян ӗҫре пӗчӗк улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире килти тавлашусенчен асӑрханма хушаҫҫӗ. Кил валли япаласем туянма, ватӑрах тӑвана курма кайма паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Арӑслансемшӗн паян килте тирпей кӗртме питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Япаласене вырӑнпа улӑштарма, ҫӗнӗ компьютер илме е ремонт тума пултаратӑр. Мӑшӑрланнӑ арӑслансен савнӑ ҫынпа ытларах пӗрле вӑхӑт ирттерме тӑрӑшмалла. Хӗрсем паян хӑйсенче ҫӗнӗ пултаруллӑ ен тупма пултараҫҫӗ. Малашне эсир ун ҫинче укҫа та тӑваятӑр. Паянхи кун хӑвӑр патне хӑнасем чӗнсен питӗ аван пулмалла. Палламан ҫынсенчен илтнӗ хыпарсене ӗненме кирлӗ мар. Тарасасене ҫӑлтӑрсем паян укҫа-тенкӗпе асӑрхануллӑрах пулма хушаҫҫӗ. Мӗн те пулин туянас умӗн тӑвансемпе канашласа илӗр, сывлӑха упрӑр. Скорпионсене ҫӑлтӑрсем паян ытлашши харсӑрланса ӗҫлеме сӗнмеҫҫӗ. Хӑйсем ҫине ӗҫлекен скорпионсен вара ытти маттур предпринимательсем мӗнле ӗҫленине сӑнамалла, вӗсенчен хӑйсене кирлӗ пӗлӳсем илмелле. Савнӑ ҫынна паян тӗлпулуна чӗнме питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Ухӑҫӑсене паянхи кун ҫӑлтӑрсем килте пустуй алӑ усса ларма хушмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен паян сирӗншӗн юсав ӗҫӗсем пуҫлама питӗ ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Тукачакисене паян питӗ кичем пулать. Ку вӑл хӗвел ҫитменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та хӑвӑра ӑшӑ асаилӳсемпе савӑнтарӑр. Каҫкӳлӗм ҫывӑх тус патне хӑнана кайса килӗр. Шыв тӑкансем. Паян эсир ҫынсем ҫине тумланнӑ тӑрӑх пӑхма пултаратӑр. Анчах та ун пек тума кирлӗ мар. Чипер сӑн-пуҫ, тум ултавлӑ пулма пултараҫҫӗ. Ҫынсем мӗн калаҫнине паян ан итлӗр. Пулӑсене паян ӗҫре пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Кирлӗ вӑхӑтра кирлӗ ҫӗрте пулма пултаратӑр паян. Пӗччен пулӑсене юрату тӗлӗшӗнчен ҫӗнӗлӗхсем кӗтмеҫҫӗ. Начар пӗлекен ҫынсене хӑвӑрӑн ӑшри туйӑмӑрсем пирки ан пӗлтерӗр. Тепӗр хутчен пурне те ӑнӑҫлӑ та телейлӗ кун сунатпӑр. Чӑваш наци телевиденийӗнче ир пулсан кӑларӑм малалла пырать. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Ксения Алексина. Паян вара ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗ ытлари кун. Паян эпир пионер организацийӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та пӗтӗм пионерсене уяв ячӗпе сирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Акӑш пек ишес килет, кайӑк пек вӗҫес килет, ытарайми тӑвана ман ялан курас килет. Атӑл урлӑ каҫмалла, вӑрман ҫийӗн вӗҫмелле, ахинче ҫав пурӑнан аякри ҫывӑх тӑван. Ҫулсем иртеҫ тӗл пулаймастпӑр, тунсӑхласан та каймастпӑр. Эх, самани урӑхларах ҫав, вӑхӑт тупма йывӑртарах ҫав. Ҫулсем иртеҫ тӗл пулаймастпӑр, тунсӑхласан та каймастпӑр. Эх, самани урӑхларах ҫав, вӑхӑт тупма йывӑртарах ҫав. Ӗлӗк пӗр-пӗрине патне кӳлсе кӑвак лашине ҫӳреттӗмӗр хӑнана тӑвансемпе савӑнма. Пичкепе хамаласӑри апат-ҫимӗҫ стел тулли тӑван лартать шӑптанне сӑйлама хӑнасене. Ҫулсем иртеҫ тӗл пулаймастпӑр, тунсӑхласан та каймастпӑр. Эх, самани урӑхларах ҫав, вӑхӑт тупма йывӑртарах ҫав. Ҫулсем иртеҫ тӗл пулаймастпӑр, тунсӑхласан та каймастпӑр. Эх, самани урӑхларах ҫав, вӑхӑт тупма йывӑртарах ҫав. Тӑванран ҫывӑх ҫын ҫук, калаҫмасан канӑҫ ҫук. Тӑван хавхалантарать, пурӑнма вӑй-хал парать. Ҫулсем иртеҫ те пулаймастпӑр, тунсӑхласан та каймастпӑр. Эх, самани урӑхларах ҫав, вӑхӑт тупма йывӑртарах ҫав. Ҫулсем иртеҫ те пулаймастпӑр, тунсӑхласан та каймастпӑр. Эх, самани. Чӑн та, самани урӑхларах ҫавӑ тунсӑхласан та ҫывӑх ҫынсемпе тӗл пулма йывӑртарах. Паллах, ку вӑл коронавирус чирӗ пирки сӑмах пырать кунта. Хисеплӗ телекуравҫӑсем мӗншӗн тесессӗн халь пӗр-пӗрне хисеплени вӑл чи пысӑкки пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, тунсӑхлатпӑр, ҫывӑх ҫынсемпе тӗл пулса калаҫас килет, анчах та ҫак усал чир алхаснӑ вӑхӑтра сӑлтавсӑр килтен тухмалла мар. Енчен те эсир халӗ ӗҫе каятӑр пулсассӑн, апла пулсан обществӑлла транспортсенче маскӑпа усӑ курма тӑрӑшӑр тата алӑсене резин перчатка тӑхӑнсассӑн лайӑхрах. Ҫакӑн пирки манса ан кайӑр, алӑсене яланах ҫумалла, пит-куҫа та сӑтӑрмалли пирки ан манса кайӑр. Яланах хамӑра, хамӑра хамӑр упрасан, тӑвансене хисеплесен, паллах, е тата та хамӑр таврари ҫынсене хисеплени те вӑл пирӗн пурнӑҫра вӑл пысӑк вырӑн йышӑнать, мӗншӗн тесессӗн енчен те эпир хамӑра упрасан ыттисен сывлӑхне те упраса хӑварма пултаратпӑр. Ку ахальтен ку калаҫӑва пуҫламарӑмӑр, мӗншӗн тесессӗн республикӑра уйӑхсерен сывлӑхпа спорт кунне йӗркелесси тахҫанах йӑла кӗнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, сывлӑха упраса хӑварасси вӑл спортпа туслӑ пулнинчен те килет. Ҫакӑн ҫинчен те манса ан кайӑр. Кашни район-хуларах палӑртнӑ спорт уявне тӗрлӗрен ирттереҫҫӗ. Ӑмӑрту, сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ҫыхӑннӑ викторинӑсем, конкурссем, ӑсталӑх класӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫулсеренех Чӑваш Ен спорт министерстви ҫак куна чи лайӑх йӗркелесе ирттерекен районсене палӑртать. Ҫакӑн пирки тепӗр сюжетра пӑхса илер-ха. Сывлӑхпа спорт кунӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан кашни ҫыншӑн пысӑк уяв. Ҫак кун ҫынсем уйрӑмшарӑн, ушкӑнпа е ҫемьепе бассейнра ишсе савӑнаҫҫӗ, спорт керменӗсенче хул-ҫурӑмне тӗреклетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хастарсем тӗрлӗ йышши ӑмӑртусемпе ӑсталӑх класӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Кашни район сывлӑха ҫирӗплетмелли куна хӑйне евӗрлӗ йӗркелесе ирттерес, уйӑхсерен спорта ытларах ҫынна явӑҫтарас тесе тӑрӑшать. Чӑваш Ен спорт министерстви 2019 ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетсе Сывлӑхпа спорт кунне лайӑх ирттерекен районсене 5 енпе палӑртрӗ. Чи лайӑх муниципаллӑ пӗрлешӳ, чи лайӑх пӗлӳ паракан организаци, чи лайӑх спорт ҫурчӗ, чи лайӑх ял тӑрӑхӗ е микрорайон тата хӑйне евӗрлӗхпе палӑртнӑ мероприяти. Спортпа сывлӑх кунне чи лайӑх ирттерекенсем Вӑрмарсем тесе ҫирӗплетсе калама пулать. Ахальтен мар вӗсем тӑватӑ енпе палӑрнӑ. Чи лайӑх муниципаллӑ пӗрлешӳ ята ҫӗнсе илнӗ. Вӗсем хыҫҫӑн иккӗмӗш картлашка ҫинче Елчӗксем. Вӗсем спортпа массӑллӑ уявсене хастар ирттерни куҫкӗрет. Калӑпӑр, пӗлтӗр йӗркеленӗ арҫынсен спорт фестивалӗ хӑйне евӗрлӗхпе палӑртнӑ мероприяти ята тивӗҫнӗ. Юлашки ҫулсенче кӑна вӗрентӳ учрежденийӗсем валли миллион ытла тенкӗлӗх тӗрлӗрен спортинвентарьсем илнӗ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен пӗри физкультура комплексне спорт шкулӗ ҫумне пӗрлештерни тесе шутлатӑп. Районта вӑнӑ хоккей коробки, кашни шкулта спорт залӗ, вылямалли площадкӑсем те физкультурӑпа спорта аталантарас ӗҫре пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Спортпа сывлӑх кунне конкурсра палӑрнӑ районсем ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхсем те ҫӳллӗ шайра ирттерес тесе тӑрӑшнӑ. Чи пахи малти вырӑн йышӑнни мар паллах, ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетме майсем туса пани. Паллах, хамӑр сывлӑха упрасси вӑл хамӑртан килет. Тӗрлӗ хусканусем тума ирсерен манса ан кайӑр. Паллах, куна ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле пуҫлӑр. Кунта илемлӗ юрӑсем, тӗрлӗ сӗнӳ-канашсем сире кӗтеҫҫӗ. Тата, паллах, кӑсӑклӑ пулӑмсем. Акӑ тепӗр пулӑм вӑл Аленка шоколад пирки. Совет вӑхӑтӗнчи чи юратнӑ та популярлӑ шоколад марки шутланнӑ вӑл. 1966 ҫулта правительство апат-ҫимӗҫ программине йышӑннӑ хыҫҫӑн Мускав фабрики Хӗрлӗ Октябрь Аленка шоколада кӑларма пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех шоколада Рот Фронт тата Бабаев ячӗллӗ фабрикӑсем кӑларнӑ. Чи малтанах шоколада Аленушка ят пама тата Виктор Васнецов ӳнерҫӗн картинин иллюстрацине усӑ курма шутланӑ. Анчах та ку шухӑша пӑрахӑҫласа шоколада Аленка ят параҫҫӗ. Шоколад пичӗ ҫине пӗчӗк те илемлӗ, мӑнтӑрккарах сӑн-сӑпатлӑ хӗрачан портретне вырнаҫтараҫҫӗ. Сӑнар вырӑнне тӗслӗхе илнӗ ҫын сӑнарӗ тӗрӗссипе пурнӑҫра ҫук. Ку вӑл пӗтӗмлетӳллӗ сӑнар ҫеҫ шутланать. 1965 ҫулта шоколад сӑн-питне тупма шут тытнӑ. Ҫавна май «Вечерняя Москва» хаҫатра фотоконкурс пыни пирки пӗлтернӗ. Анчах та конкурса хутшӑннӑ пӗр хӗрача та Аленка шоколад пичӗ ҫине вырнаҫтарнӑ картина евӗр пулман. Халап тӑрӑх Аленка шоколада Валентина Терешковӑн хӗрӗ ячӗпе панӑ. Тепӗр халап тӑрӑх ӑна Гагарин хӗрӗ ячӗпе те ҫыхӑнтараҫҫӗ. Анчах та ҫак ята конкретлӑ хӗрача ячӗпе ҫыхӑнтарман. Вӑл халӑхра анлӑ сарӑлнӑран, ӑна юмахри сӑнарта тӑтӑшах усӑ курнӑран суйласа илнӗ. Ман шутпа, Аленка шоколад пирки чылайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫак Аленка шоколада лавккасенче туянма та пулать. Вот ҫакӑн пекех кӑсӑклӑ хыпарсем. Паллах, Аленка шоколад пирки ахальтен каламарӑмӑр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен паян ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче эпир пионер организацийӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫак организацине 1922 ҫулта иккӗмӗш пӗтӗм Раҫҫейри комсомол конференцийӗнче йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та пионер отрячӗсем йӗркеленӗ. Паллах, пионер пуличчен малтан октябренок пулмалла пулнӑ. Унччен палӑртса хӑвартӑмӑр. Октябренок хыҫҫӑнах кайран вара пионер ушкӑнне кӗнӗ. Пионер хыҫҫӑн вара комсомолец. Вот ҫапларах. Паллах, пионер пулма ҫӑмӑлах пулман. Мӗншӗн тесессӗн пионерсен вӗсен яланах шкулта тӑрӑшса вӗренмелле пулнӑ, яланах вӗсен ӗлкӗрсе пымалла пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпӗ те шутлатӑп, пирӗн халӗ те хальхи ӑру та пурте шкулта тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ, ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Халӗ вара, паллах, илемлӗ юрӑ сирӗншӗн чун уҫҫи пултӑр, йышӑнса илсемӗр. Ҫаврӑнса эп пӑхрӑм каялла. Ах, чупать ачалӑх сӑрталла. Пӗрмаях килет пуль вылясси. Шӑнкӑрав пек янӑрать сасси. Шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Савӑнса кулсан, савӑнса кулсан, шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Выляса юлсан, выляса юлсан. Хаваспа эп пӑхрӑм тавралла. Савӑнса ман ҫамрӑклӑх ташлать. Вӑй-хӑват кӗрлет кӗлеткинче. Илӗртет вӑр-варлӑх ӗҫӗнче. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Ҫунатна сарсан, ҫунатна сарсан, ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Вӑйлӑрах пулсан, вӑйлӑрах пулсан. Тинкерсе пӑхрӑм малалла. Шурӑ ҫӳҫлӗ ватлӑх пулмалла. Аллине туя тытса хуллен. Вӗттӗн-вӗттӗн ҫывхарать куллен. Шурӑ ҫӳҫлӗ манӑн ватлӑхӑм, эс ларса кансан, эс ларса кансан. Шурӑ ҫӳҫлӗ манӑн ватлӑхӑм. Катя Петрова ҫав тери илемлӗ юрӑпа, «Ачалӑхӑм» ятлӑ юрӑпа пулчӗ. Чылайӑшӗ хӑйсем пионер организацине мӗнлерех кӗнине, мӗнлерех ӑмӑртусенче хутшӑннисене, мӗнлерех савӑнӑҫлӑ ачалӑх пулнине аса илчӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Тепӗр хутчен сире пионер организацийӗн ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе хисеплӗ телекуравҫӑсем. Унчченех палӑртнӑччӗ ӗнтӗ, ир пулсан кӑларӑмра яланах кӑсӑклӑ пулӑмсемпе паллаштарма васкатпӑр эпир сире. Тепӗр хыпарта акӑ сире эпир куҫ пирки каласа паратпӑр. Акӑ тӗслӗхрен монитор умӗнче чылай вӑхӑт ларса эпир куҫа мӗнле сиен кӳнине шутлама та пултараймастпӑр иккен. Вӑл пирӗн пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑннине куҫ, паллах, вӑл пирӗн пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнать. Наука та пурне те кун пирки пӗлсех ҫитереймест. Куҫсем ҫинчен эпир интереслӗ фактсемпе паллаштарар-ха. Акӑ тӗслӗхрен, хӑмӑр куҫсем тӗрӗссипе вара вӗсем кӑвак. Вӗсем хӑмӑр тӗс айӗнче пытанаҫҫӗ. Лазерпа усӑ курса куҫсене яланлӑхах кӑвак тӗслӗ тума май паракан процедура та пур иккен. Ҫыннӑн куҫӗ акула куҫӗпе пӗр килнӗрен ӑна операци тунӑ вӑхӑтра усӑ кураҫҫӗ. Ҫын уҫӑ куҫпа сунаслама пултараймасть. Пирӗн кӗлеткери мӗнпур мышцӑран куҫ мышцисем чи вӑйлисемпе активлисем шутланаҫҫӗ. Ҫын куҫӗсем ҫуралнӑ чухнехи пекех тӑрса юлӗҫ, хӑлхапа сӑмса ӗмӗр тӑршшӗпех ӳсӗҫ. Пирӗн пуҫ мимине ҫитекен ӳкерчӗксем тӳнтер майлӑ курӑнаҫҫӗ. Куҫсем пуҫ мимине кӗлеткен ытти пайӗсенчен ытларах ӗҫлеттереҫҫӗ. Пирӗн куҫсем ҫеккунтра пӗр харӑсах 50 япалана асӑрхаҫҫӗ. Пилӗкҫӗре яхӑн сӑрӑ тӗс сӗмӗсене уйӑрма пултараҫҫӗ. Юратнӑ ҫынна пӑхнӑ чухне куҫ шӑрши 45% таран пысӑкланать. Вот ҫапларах хисеплӗ телекуравҫӑсем, паллах, куҫа, куҫ пирки ӑна упрамалли пирки манса каймалла мар. Уйрӑмах халӗ эпир ҫак пирӗн телефон, планшет, компьютер умӗнче пирӗн эпир вӑхӑта ытларах ирттеретпӗр кулленхи пурнӑҫра. Ҫавӑнпа та хамӑр куҫа мӗнлерех сиен кӳни ҫинчен эпир шутлама та пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа та ытла компьютер умӗнче ларатӑр-и эсир, телефон-и, планшет умӗнче-и хӑш-пӗр чухне куҫа кантарса илмелле. Ӑна валли ятарлӑ зарядка пур, ун пирки те манса ан кайӑр, ӑна эсир интернет уҫлӑхӗнче тупма пултаратӑр. Е кӑштах тата мониторсем умӗнче, ҫакӑн пек телефонсен умӗнче сахалтарах ларма тӑрӑшни те лайӑхрах, ытларах уҫӑ сывлӑшра уҫӑлса ҫӳреме тӑрӑшӑр. Паллах, эсир калама пултаратӑр, халӗ ытлашши урама тухса ҫӳреме те хӑратать тесе. Анчах та ман шутпа, урама тухма юрамасан та чӳрече уҫса кӑштах ҫапла тавралӑха сӑнани те вӑл пире, пирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклетех пуль тесе шутлатӑп. Но халь вара, хисеплӗ тусӑмӑрсем, манӑн сирӗнпеле сывпуллашма та вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та паянхи куна сирӗн ӑнӑҫлӑ ирттермелле пултӑр. Паллах, палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртӗр, сывлӑхпа ҫӳрӗр. Яланах сирӗн чӗрере юрату хуҫалантӑр. Ҫывӑх ҫынсем яланах сирӗнпеле юнашар пулччӑр. Сире юратса Ксения Алексина эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑййине. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм сан паталӑ тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка, терен, ан васка, терен, ан васка, терен, эс мана. Ан васка, терен, ан васка, терен, ан васка, терен, эс мана. Ҫеҫенхир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗм татрӑм, ҫӑтмахлипе кӑшнере. Ан васка, терен, ан васка, терен, ан васка, терен, эс мана. Ан васка, терен, ан васка, терен, ан васка, терен.